C'est dimanche et comme tous les dimanches soirs, c'est le direct live qui démarre avec Dany. Eh ouais, bonsoir, bonsoir tout le monde. Bienvenue sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Merci aux Synthèses donc pour la diffusion du direct sur Kréol FM. Maintenant, mi repran justement du côté de l'hôtel Archipel. Oui, et bien évidemment, aujourd'hui, c'est une journée spéciale, on va dire. Voilà, donc, néna un an de plus pour l'émission Tropical Night Live Tour. Bah oui, quand même, i fé 4 ans que l'émission Tropical Night Live Tour i existe sur Kréol FM. Et ben, en tout cas, ben, bon anniversaire à l'émission Tropical Night Live Tour. Voilà. Dans un instant, on va faire un petit, un Matoutson. Voilà. Mi èspèr ke zot lé bien branshé sur les diverses fréquences de la radio Kréol FM. Donc, sur les diverses fréquences, bien évidemment, sur le 94.2 dans l'Est, 101.5 dans le Nord, 103.7 dans l'Ouest, dans le Sud-Ouest, c'est 107.9 et dans le Sud Sauvage, 104.5. É zot i pé anvoy anou dé texto, 06 92 17 08 62, 06 92 17 08 62. Voilà. Voilà, voilà, comme il dit. Kosa mi sa di azot d'ot osi, également. Ben, dans un instant, donc, nous aurons l'occasion de recevoir Laurent Roselli, voilà, donc, Laurent Roselli que tout le monde i koné, hein. Bon, quand même, Laurent, on va dire un petit bonsoir, hein. Koman i lé, La Rényon ? Ah, pa tronpé de mikro ? Non, ma pa tronpé, mi té vé savoir lékèl té sa. Bah oui, parce qu'effectivement, on a deux micros là, on en a un pour mon camarade, pour ma copine. Camarade ou copine ? Ma copine, ma copine. Out copine alors, ma copine. D'accord. Et c'est ma copine. Ouais. Et là, pour moi, bonsoir La Réunion. Ben voilà, super, joyeux anniversaire. Mais voilà, ça, là, un an, on dit. Un an de plus. Là, i fé 4 ans, 4 ans d'existence. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah. Bon, i mank le gato, hein. Maestro, gato, s'il vous plaît. Ouais. Les bougies, les bougies. Voilà, merci Laurent. Dans un instant, nou retrouv juste après l'info. Yes, I, on retrouve tout à l'heure. Voilà, dans un instant, dans quelques minutes quand même, hein. Voilà. Juste pour rapèl azot ke nou néna dé jeux Tropical Night Live Tour. Bah oui, nou néna dé jeux, notamment des places de cinéma à gagner. Oui, écoute ça. Tentez de gagner vos places de cinéma dans votre émission Tropical Night Live Tour en envoyant cinéma, CINEMA, au 70 10. Alors, si zot i vé alé justement regarder, justement, alé regarder au multiplex Ciné Cambé, donc les nouveaux films qui se diffusent, voilà, parce qu'en ce moment, néna Alerte à Malibu. Oui, Alerte à Malibu. Baywatch, donc au Ciné Cambé. Donc ça sort le mercredi 6. I ariv la, i ariv. Et puis, si zot i vé gagn justement zot plas pour alé dansé, bah oui, nou lé an partenèr avèk le Gotha Night Club. Voilà, le Gotha Night Club. Si zot i vé alé dansé justement, i fo ékouté sa. Gagnez vos entrées clubbing au Gotha Night Club en envoyant Gotha, GOTHA, par SMS au 80 90. GOTHA par SMS au 80 90. Voilà. Ah, mi donn azot pou alé la. Et puis, donc, l'avant-dernier jeu, justement, c'est le jeu Archipel, parce que néna une nuit à gagner, oui, une nuit à gagner, donc pour deux personnes, il suffit d'écouter ça. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Ah, lé pa tou, lé pa tou, lé pa tou. Parce que ce soir aussi, mi off la moné. Enfin, mi off. Jeu Tropical Night Live Tour. Tentez de gagner 50 euros, 100 euros, 200 euros, 300 euros, 400 euros ou encore 500 euros cash en envoyant cash, CASH, par SMS au 70 10. Et bien évidemment, donc, la cagnotte de ce soir sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour jusqu'à 22 heures, néna 500 euros cash à gagner ce soir. Donc, il faut envoyer le mot cash, CASH, par SMS au 70 10. Allez, l'info sponsor qui arrive tout de suite sur Kréol FM. Et puis, juste après, le petit son de Matoutson, Happy Birthday. Et puis, on aura l'occasion d'écouter justement Laurent Roselli en interview. Lé bon, pa de souci. Allez, à tout de suite. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Le 9 et 10 septembre, venez nombreux pour la rencontre de l'artisanat pays, troisième édition au Boulodrome de la Plaine des Palmistes. Au Boulodrome de la Plaine des Palmistes, une trentaine d'exposants à découvrir ou redécouvrir. Entrée gratuite. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, Des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08. 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87. 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Nouveau à Saint-André, le restaurant Dance Club La Cocoteraie. Dance Club, ouvert du lundi au samedi dès midi. Le jeudi soir, tapas et karaoké. Vendredi soir, cours de danse et discothèque. Samedi, ne ratez pas karaoké et Dance Club. Dance Club. La Cocoteraie, c'est aussi tous les dimanches son thé dansant à partir de 14 heures. Buffet à volonté, cocktail dînatoire, open bar et snacking. Info résa, 02 62 58 00 88. 58 00 88. 20 heures, 22 heures, 20 heures, 22 heures, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Kréol FM. Kréol FM. Ékout awar. Happy Birthday, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. Dany 974 sur Kréol FM. Actu, people, exclus, nouveautés, toute l'actualité de vos stars 974 dans l'émission Tropical Night. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Allez, de retour, il est déjà 20 heures 16 minutes. Ça se passe bien, Laurent, pour toi ? Super, bien installé, l'Archipel, cadre magnifique. Sympa, j'aime bien, j'aime bien le petit cadre. Ah, tu es bien, toi, là, hein, ici ? Bah oui, mé lé bien isi, hein. Tous les premiers et troisièmes dimanches du mois, mi lé la. Ah ben, c'est pas mal, hein. Bah oui, la, nou lé le premier dimanche du mois. Et ben là, le premier dimanche du mois, ben, pour un premier dimanche, ça le fait bien, hein. Bah oui, voilà, néna une personne là qui regarde l'émission en live, là, hein. Coucou, koman i lé La Réunion ? Voilà, c'est, ben, li lé an vakans kan mèm, hein, isi, hein. Ouais, ouais, ouais. T'es en vacances ? Oui, voilà, bon. Laurent Roselli. Tout demoun i koné aou ? Yes, pa tout demoun i koné mon gramoun, Pierre Roselli, plutôt, tu vois. Amoin, i koné pa moin tro. Amoin, mé komans konèt amoin in ti pé parske mi repran in pé le bann morso, tu vois. D'accord. É Laurent, ben, Laurent, li lé la en tant que fils de Pierre Roselli, bien sûr. Mé lé jan i komans konèt amoin, hein. Mon ti paz Facebook, moin, tanzantan, i mèt in ti j'aime, dé ti j'aime, troi ti j'aime. Ah, nanana, i marsh, i komans fonksioné. É lé jan, ben, i komans a konèt, épi i komans a kontakt amoin de plus en plus, quoi. D'accord. Sur les scènes de Lille également, hein ? Sur les scènes de Lille, ouais, sur les scènes de Lille, les foires, souvent. Mais beaucoup plus chez demoun, en fin de compte. Mi sa shant beaucoup, beaucoup chez demoun, chez proche, proche vraiment des fêtes de famille, tu vois, les anniversaires, mariage, avec les chansons Vive la mariée, par exemple, tu vois, des baptêmes, communion. É tanzantan, ouais, kan néna in ti foir par la, in ti fèt, in ti événman, le promotèr du plato, li di, bon, ben, alé, Si mi fé parti de son profil du plato, bin, i mèt amoin dedan, tu vois. Dakor. Séga, slow. Gramoun, mizik gramoun. Ah, nou va fé in ti koukou a la kaméra kan mèm, laba, hein. In ti koukou. Oh. Yes I, koman i lé ? Voilà, en direct sur Kréol FM, donc jusqu'aux alentours de 22 h. É di amoin, kèl koté ou sort ? Saint-André. Saint-André ? Saint-André, plage. Ah. Atansion. Ah, parske Saint-André néna la plaz, alor. Ah, néna la plaz, néna rekin, tout, hein. Di pa sa for konmsa, té. Ah, bin, banna d'aktualité osi, banna osi néna le droi, koi. Dakor, donk ou sort Saint-André dan l'Est, alor ? Dan l'Est, l'Est, ouais. Dan l'Est, alor. Bon, bin, pou sèt i ékout anou dan l'Est, sé 94.2, hein, mé rapèl kan mèm la frékans. 94.2 dan l'Est, hein. Restez branchés parce que l'Est représente. Bin, moin osi, mi sort dan l'Est. Ah, bin, chouette, sa, ouais. Pa tro loin Saint-André, d'ailleurs. Bin ouais. Ouais. Bon. Bin, tout le moun i koné papa, hein, donk Pierre Roselli. Pierre Roselli, ouais, Pierre Roselli. É sé par rapor a li k'ou la komans la mizik ou pa ? Non, an fèt, o débu, kan moin té marmay, li la arivé dan lé zané 80, li lavé, bon, li té o top, hein, o top de sa karièr, é li la arivé, li la mont in studio, li la voulu mont in studio pou mèt lé zartis rényoné anlèr, konm on di. É li la, bin, mont in studio Piros. Piros, sété Piros, Pierre Roselli, sété son bébé, konm on pé dir, hein. É la, moin, mi té marmay, mi té rant ladan, mi té évolu, mi té zoué in pé, mi té zoué, mi té toush in pé, mi té ravaz in pé dedan, koi. É la, ma la vu évolu bonpé, bonpé d'artis, tu vois. É donk, par rapor a sa, bin, forséman, le gou, ou koné, le san i koz, hein, la mizik, la mizik, la mizik, a in moman doné, i fo toush in afèr. Donk, promié instriman mi sava dési, sé la batri, évidaman, i fé dézord. Ah. Tap dési. Ou koné, kan lé jenn la bezoin tap, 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 tap in pé, sé in afèr, hein. Donk, ou la komans par la batri avan, hein, sé sa, hein ? Oui, ouais, ouais, ma komans in pé batri. É pi apré, ma parti natirèlman vèr d'ot instriman, piske ma lavé tout sou la min. Mé bon, voilà, ma lavé pa tro le droi rant dan le studio non pli, parske lavé le droi marmay, ou koné, lépok, i di, sort la, hein, i rant pa dan le studio konmsa, hein. Mé kan ou la zoué la batri la, èske ou lavé fé in formasion ésprè pou sa ou pa ? Ou sinon ou la pran su le ta ? Non, moin na okin formasion par kont, moin, hein. Ouais. Ma la zamé alé dan okin lékol, koi ke se soi, hein. Mé la, non, ma la évolu tousèl. Mi té ékout lé kasèt. Mi, ou koné, mi té pran stilo, mi té ranbobine le kasèt, mi té ramèt su lé parti mi té vé travay dési. É pi voilà, on aprann a lorèy, autodidakt. Dakor. Karéman, alor. Karéman. Tousèl. Ah, bin, La Rényon néna, eh, La Rényon néna de koi, hein. Ah oui. A lépok, konm mi té parl sa la, sété lépok Bastia té fé pété, hein. Ma vi Bastia évolu. Kan ma vi banna zoué, ma apri, sé in révolision. Bastia, sété in révolision mizikal. Apré, navé Daniel Waro, kan ma vi le gars osi, ou san, sa i travèrs aou sa, bann gars konmsa, tu vois. Donk, bin, sé la ou lanvi de fèr é lanvi d'aprann. Lé méyèr lékol, sa mèm, La Rényon mèm, lé bon. Dakor. É apar la batri, ou zoué gitar osi ? Apré, ma parti fé in tour su la bas. Antretan, ouais, antretan, té gitar, parske mi té trap le gitar mon gramoun, d'ayèr, sé sa gitar, sa, sé koi, la. Ouais, sé son gitar, sa. Bon, la, nou lé a la radio, bon, i voi pa, mé sa, sé sa gitar. Ma la amenn sa gitar pou se soir. É sé in vié Yamaha 12 kord lépok, na rienk pétèt troi i égzis konm a La Rényon. Troi ? Ouais, donk, mi pans ke l'un des trois, alor. Ouais, ouais, l'un des trois. Les trois, koman sa, les trois mousquetaires ? Trois mousquetaires, l'un des trois, alor. Atansion, parske le film, le film Overdrive, non ? Non, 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 non. Ladan, néna in volèr, i vol l'in lot. Donk, atansion, hein. Ay, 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 ay. Ah, la, non, non, sé moin, sé moin, sa. Ouais, vo mié pa di sa. Non, mé volèr, volèr, an fin de kont. Ouais, sé sa, sé sa, sé sa. Oui, sa, oui, sa, ouais. Vo mié pa ri, hein. Ouais. Dakor, é donk, sa, sé son gitar, voilà. Sa, sé son gitar, é donk, mi té ravaz son gitar toultan, li di amoin, té, arèt zoué èk mon gitar, arèt zoué èk mon gitar, mé sa laba, ou va kasé. Ébin, a in moman doné, li di, bon, ou vé zoué. Alé, li amont amoin dé, troi akor. Ouais. É avèk dé, troi akor, li amont amoin, ma komans évolié. É pi apré, mi fé la bas. Dakor. Mé la bas, la ni apré, parske ma parti an Frans, an fin de kont, ma parti fé in karé laba, ma viv 5, 6 an laba. Ah ouais, sa, sé pa in karé, sa. Mintnan, sé 6 an kan mèm, hein. Ouais, 6 an, ouais. Kan ou bat in karé, sé 2, 3 semèn kan mèm, hein. Oui, la, sé in gro karé, ouais, tu vois. In bèg, bèg, bèg karé. Ah oui. Donk, ou la parti fé koi laba ? Té laba, an fin de kont, té vé voir in kou koman lété. Ma pran mon sak a do, ma parti rod linformasion la, té, mi di, lé gars, ba, sa fé in karé an Frans. Mé anfin, mi té vé fé konm mon gramoun, parske li la, li, kan li la komans évolié, li la parti an Frans. Dakor. É kan li lété an Frans, avèk son konkour ke li la gagné justeman, au Jardin de l'État, É kan li la gingn son konkour la, le pri, sété d'alé an métropol é anrozistré laba. Mé solman laba, i falé li té démèrd ali. Donk, li té tousèl, la zourné, li té vann du shokola du port a port. Ah ouais. Ah, li té... Shokola ? Ah oui, li té, ah, atansion, lé gars, koméla la. Koméla, port a port, bon, i akèy aou avèk sab, hein. Ah oui, déza la marké, sur la porte lé marké, hein, nous n'acceptons pas de démarcheurs, je sais pas quoi. Mèm le faktèr, parfoi, i pèr son, ouais. Donk, ouais, ba, li té fé sa, li té vann shokola la zourné, é la nuit, sa, li sa zoué in pé dan lé bar, tousa pou gingn larzan, pou pouvoir an sort ali, koi. É moin, mi di, té, moin osi, mi gingn fé sa. Donk, moin, mi sava, ma baré, ma pran mon sak, ma pran in formasion bidon, hein. Épi, formasion, konm mi di bidon, sé formasion, ma pa shoizi, mi té vé baré, moin. An fin de kont, mon bi sété alé laba. É donk, ma parti laba, é ma la évolié, ma la évolié a Grenoble, ma la évolié a Marseille, ma débark Marseille. Marseille, ma fé 2 an. Apré, ma parti Grenoble. Grenoble, parèy, 3 an. La, ma la évolié laba. É laba, ma la aprann in pé la bas. Dakor. Tu vois. Ouais. É apré, bon, retour, ben voilà, sété l'évolution des choses, quoi, hein. À un moment donné, ouais. Mé ou la di, ou di bas, ou la aprann la bas, avèk ki ? Ou la aprann tousèl mèm, ou sinon... Parèy, toujour parèy. Moin, mon teknik, ou koné, moin, tousèl mèm, alor ? Ouais, mon teknik, sé in teknik in pé konm tout lé gars, ou koné. É tout lé gars lé in pé kanyar, kanyar. Nou pran in CD, ou ékout, ou éséy fé parèy. Mé sa, fo avoir in ti pé lorèy. In ti pé lorèy. É pa tout le moun, lé pa évidan. O dépar, lé pa évidan. Moin, konm mi voi lé gars, i vé aprann, é ke na poin sèt orèy-la, ben, i vo myé alé lékol é avoir in striktir bien, bien, bien fèt dan lé zékol. Apré, lorèy i vien, li, tu vois. Mé na lé gars nana lorèy. É lé gars nana lorèy, ben, zot i antann lé zafèr, zot i gingn rofé. É, ben, moin, mi té konmsa, moin, an fin de kont. Mi té antann le trik, é mi té éséy rofé su le mansh gitar, mi té éséy batay, débat. É ma la aprann konmsa, avèk dé plan, voilà. Pou moin, sé la méyèr solision parske, anfin, méyèr solision. Pou moin, hein, mi parl pou moin, moin la, hein. Ouais, ouais. Parske an fin de kont, in marmay, moin, ma la u lokazion d'aprann o zanfan la mizik. Ah ouais. Tu vois, ma fé, voilà, ma fé in projé dan le kad de, koman dir sa, dan in lékol. É ma rann amoin kont k'an fin de kont, voilà, lé zanfan, zot i aprann an zouan, tu vois. Si ou komans ravaz ali, Ouais. Ouais, si ou komans ravaz ali, oui. Si ou komans ravaz ali, oblij ali fé in afèr la, li sa gard aou, li lé fristré, é an fin de kont, ou kré in barièr, ou la, an fin de kont, tu vois, fo myé lès ali zoué, ou trap lé zafèr, ou mèt dan son min, ou di ali zoué dési, trap su la kord, zoué, fé out afèr. É kan li zoué, ben, li zoué avèk, kan li zoué avèk, ben, li aprann, an fin de kont, li aprann le boi, li aprann le toushé, son orèy, déza, li voi, li antann in son, tu vois, li antann in son, li di, eh ben, kan sé in gro kord la, li sonn koman, ah, ti kord la, li sonn koman. Épi, an fin de kont, li zoué. É sé an zouan ke ou aprann. Sé pa avèk lobligasion, tu vois. É voilà, donk, nou zoué, nou zoué, nou zoué, mi té pran lé shanson mi té èm, mi té zoué dési. Ah, voilà. Le ti parkour, voilà, bas, gitar, batri. Ouais. Sa, sété laba an Frans, sa, non ? La, sété an Frans, laba, ma la évolié in pé dan in group. Laba, i zoué rock, laba, koné, séga, la. Ouais, ouais. Séga, laba. Non, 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 séga. Déza, La Rényon, na in pé di, ouais, sou La Rényon, sé li, hein, mé sété, lé gars, La Rényon, koné pa, té. Ouais. Non, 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 nou, nou koné lil Moris. Mi di, ben voilà. Tu koné Moris, ben nou zis a koté. Mi di, ah bon, na in lil a koté ? Mi di, ben oui, na in ti lil a koté, i apèl La Rényon, vien, vien voir. Mé mintnan, lé pli médiatizé, tousa, sé ke larivé la, lé médiatizé, La Rényon, hein, néna de bèl shoz ke nou éksport. Épi, malérèzman osi, parfoi, ben, laktialité i désèrv anou. Mé bon, toujour, parlé an bien, parlé an mal, mé i parl de nou. É nou lé pli koni zordi a La Rényon. É, ben voilà. Ben, du kou, la, voilà, oui, voilà, voilà. Voilà, wali walou. É ou té pou parl amoin de group, non ? Ouais, laba, ouais, laba, ma té parti dan in group rock. Konm té komans zoué in pé la fèt la mizik, sa, sé konm té Marseille, sa, an fin de kont. Marseille, la, la nou, Aix-en-Provence, tout bann vil a koté, tu vois. La, nou té fé bann festival. É moin, mi té zoué la batri dan se group-la. Dakor. É a in moman doné, le basis té pa la. Mi di, bon, bin, lé gars, bin, la, fo ranplas le basis. Mi di, Laurent, ou gingn, voilà, ou, tu joues un peu de basse, essaye de voir si tu peux. Pi rock à la basse, sé vréman pa tro, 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 tro konpliké, tu vois. Ouais. Sé vréman in travay de pozision ritmik, vréman, fo apiy la ritmik. Donk, pou moin, mi di, bon, ma éséy fé sa. Déza, moin, sant amoin, ma apiy la ritmik, mi donn la fondamantal, é lé bon pou sa mèm. É o fur é a mezir, mi zoué, mi zoué, mi zoué, mi di, té, voilà, té, mi èm la bas. É la, ou la pri gou. É la, ma pri gou la bas, é ma évolié dan le group laba, nou la zoué, nou la défoul anou. É pi, voilà, séga, ma sé fé zoué banna séga, mé bon, té pa évidan. Té bien, banna i èm bonpé mizik afrikèn, zot, ouais. Ouais, ouais. Mizik Lafrik, zot, la, rasta. Ouais. Donk la, ou gingn zoué batri, ou gingn zoué la bas, ou gingn zoué gitar, kosa ou gingn zoué ankor ? Mi gingn zoué kazino. Mi gingn zoué kart. Mi gingn zoué kart, mi gingn zoué biyar, mi gingn zoué baby-foot, baby-foot, mi gingn zoué kanèt, sa la, mon trin, koi. Dakor. Ah la la. Non, le seul instrument que m'aurait voulu vraiment apprendre, c'est le piano, tu vois. Piano, ouais. É sa, pou moin, sé l'instriman de baz. La baz, sé le piano, lé gars. Si zot i gingn zoué sa, bin, zot i gingn fé tout dan la mizik. Parske zot i gingn konpozé, na tout lé rouvèr, larmoni, min gosh i fé la bas, la min droit i fé tousala. Bon, voilà. Le piano, sé l'instriman top. La gitar lé bien osi, hein. Ah ouais ? Gitar lé bien osi. Mé èske ou la u lokazion de, justeman, de zoué la ? Ou pa ? Piano ? Piano ? Ouais. Non, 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 mi oz pa tro, moin. Kan mi voi in piano, fé pèr. Moin, i oh, bann toush la. Sof si, bin, ouais, apré, si mi na le tan, mi pran la tèt pou li, tu vois. Ouais. Mé la, moin pran le tan an se moman, hein. An se moman, i bouz bonpé, la, moin lé pa mal solisité pou dé, troi zafèr, tu vois. Moin lé in pé partou. La, bin, justeman, la, le 29, bin, déza le 9 séptanm, mi lé Pensée d'Eau, à la Rivière des Pluies, dans un grand dîner dansant. É le 9 séptanm, apré le 16, moin lé la Montagne, sur un plateau. Le 29, par kont, le gro, gro, gro randévou pou moin, sa va èt le 29 séptanm à la salle Gramoun Lélé à Saint-Benoît. Ouais, ouais. Saint-Benoît, la salle Gramoun Lélé, le 29 septembre, sa sé in dat, marmay, à ne pas oublier. Mark dan zot azanda. Bon, ou koné. Dérouy ali, mèt ali dan le, ou koné, dan le téléfone smartphone la, mèt ali an rouz, an roz, mi koné pa. Mé vien zot le 29 septembre laba, marmay, parske la, mi sa fé mon konsèr, mi sa fé mon lomaz a mon gramoun. É la, moin antrinn mèt an plas se ti konsèr la. É moin antrinn bien fisèl ali, é mi pans ke nora lanbians, nora lémosion, nora dé bèl sansasion se soir la, le 29 septembre. Ou koné mi partou ? Ah, mi koné ou lé partou, ouais, Saint-André. Ouais, ouais, ouais. Non, non, hein, an fin de kont, ou lé partou, mé demoun i kroi ou lé Saint-André, ouais, ou lé Saint-Gilles. Ouais. Apré, kan i kroi ke ou lé Saint-Gilles, ou fini Saint-Pierre. Voilà, exactement. Parske, ah, ou sé in dimansh sur dé, ou. Voilà. Et puis, comme il est le 29, comme il est du côté de Saint-Benoît, là-bas, la salle Gramoun Lélé, donc on aura l'immense plaisir que, ben, que moin, mi fé la limièr pou ou, parske mi fé la régie limièr laba. Ah, ben oui, d'accord. É la ou atann le dirèk pou dir amoin sa, Dany. Ah, ben écoute, hein, Dany, pa sérié sa. Alors ça, ça va être un super moment, alors. Ouais. Ben, nou va groove in pé ansanm. Ah, ben oui. Nou va éklat anou, sa super. Ah, sa. An plis, mi koné mèm pa la sal, hein. Ma zamé dan sèt sal la. É ben, ou koné la sal la, ou non ? Oui, mi koné. Néna i rant 600 pèrsone. Té ben, imagine, bon. Mi éspèr nou va ranpli lé 600 pèrsone, alor. Ah, oui. Mi éspèr, bon, la, i ékout ankor la mizik Pierre Roselli. Lé 600 pèrsone sra la, mi éspèr. Ah, ben, mi éspèr. Mé si ou lé la limièr, ah, ben voilà, nou va mèt lémosion dan la limièr osi, lé anbians. Bon, apré, na pa ke la limièr, na osi le son, donk mi tien in ti bonsoir à Jean-François. Jean-François osi ki fé le son laba égalman. Moin, mi koné pa, pankor rankont ali, é la mi voi aou. Donk déza, lé bien. Apré, ma voir Jean-François, nou va kozé, nou va kozé pou le son. Ouais, pa de problèm, sa. Allez, nou va revenir quand même, justement, au parcours, hein, et puis nou va reparler des scènes, des dates tout à l'heure. Ouais, ouais. Du coup, kan sa ou revien La Réunion, la, enfin, du coup, kan sa, après la métropole ? Oui, bah, apré ma revenu, bah, an fin de kont, voilà, apré ma la revenu, lété in ti pé dan la doulèr, ma la revenu, parske la, sété an 96, é Pierre Roselli, bah, li lé désédé le 2 mai, le 2 mai 1996, à l'âge de 52 ans, é donk la, ben, la, falé retourné, é vit, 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 tu vois. Donc, c'est une période un peu comme tout le monde qui perd quelqu'un, qui perd un être cher dans sa vie. C'est une période sombre, noire, un peu vide. Comment dire ça ? Voilà, na poin de couleur, lé fad, quoi. Donc, c'est une période, mi rapèl pi tro, tro, ke mi vé pa tro non pli rapelé. Et puis, donc, mi retourn La Réunion, é la, la, mi éséy fé mon ti bonom shemin, mi travay dan in magazin disk. Ah. Moin lé diskèr. Ou lé diskèr, alor, ah, ouais, ou di pa moin sa. Ma vann disk, mon noir. Ma vann 33 tour, CD, tousala. Ah, té valab, in. In ? Ouais, ma vann disk, dan la ri Marshal Leclerc, navé in magazin koté bann koifir, koté la pos la, anfas, avan té fé judo. Avan té fé judo, té kazèrn Lambert sa, anfas kazèrn Lambert, navé in magazin disk koté Gran Ti Royal. Ouais. Ri Marshal Leclerc. Té apèl Sol Disk. É bin la, voilà, évolié ladan, la vann dé disk pandan in bout tan. La pèrmi amoin, zistoman, de voir in pé sé koi le péizaz mizikal, tu vois, lévolision. Ma vi, ma konpri lévolision dé shoz. Dan la mizik lokal, la bonpé shanzé, la bonpé shanzé, la parti tré vit. Parti tré vit, kan la komans trouv internet la, momon, ouais, la parti a 100 lèr, mé mèm pa konpri, lodèr, ma pa gagné. Ba, sé o débi, in. Ah, la, sé o débi, la baré, ma pa konpri le frin, rien, mi di, té, ma arèt la mèm. É moin, moin té ankor dan mon ti bil, ou koné, voilà, santimantal, mon ti séga, séga gramoun, lé slow, parske a lépok, té fé dé slow, tu sais, an boit de nuit. Oui. An boit de nuit, bin, ou sava, té, navé in sékans slow, navé in sékans séga, in sékans zouk. Navé, sété inportan sa, sé parti la dan in boit de nuit, dan in dancing. Sé dé shoz inportan parske sé dé shoz ki raprosh lé jan, tu vois. É bin, zordi, na pi sa. Na pi sa, oui, na pi, sa an boit, bin, mi koné pa moin, mé pou rod in, in, alé, pou rod in tantine an boit la, ba, fo lé armé, in. Fo dé zarm, kan ta dan morso d'boi, mi koné pa, mé konm di lot. La, fo trap lé zarm, sérié. Mé non, bin, sé nout épok, mi konpran pa, mi konpran pa. Oui, avan, la shanzé, la shanzé. Ou fé in séri slow, bin la, tout suit, in, lé gars i komans mèt Dark Vador, in, Jedi, sa rod, ouais, ouais, dé tantine ki la vi dopi la rantré dan la soiré, koi. Mé sé, voilà, sé dé rapor imin, tou sinpleman, natirèl. É ke na pi zordi, bon, mi koné pa, sé nout trin. Mi di pa na pi, mé ma pi parti an boit dopi in bout tan osi, moin. Mé mi voi ke, voilà, sé in not zistoir, koi. On diré, fo anvoy texto, ou lé a la port, ou anvoy in texto, tantine. Épi ou di, bon, randévou tèl landroi, si tèl pis, mi koné pa sé koi, sinon le Facebook, sinon l'Instagram, le Kolégram, pik é pik, pa koi. Pik é pik é gram. Oui, bin, Instagram, pik é pik dan le parking. A se poin-la. Ah, lé mol, lé mol, lé mol. Ah, mé sé in épok danzéré, sa. Mi voi, mi voi, mé apré, shak épok son trin, tu vois. Shak épok son trin. Bin, nou, nou lété dan sèt épok, moin na 45 an, tu vois, moin, 72, donk, in épok, pa mon épok. Navé dot trin, avan nou, lé gramoun, bin, kan i koz èk ou parèy, in, i di, oté, mon anfan, ou koné, a nout épok la, té pa koman, in, bin, déza, pou zot, nou té bann ti diablotin, tu vois. Ah ouais. É bin, nou, parèy, nout paran, pou zot, bin, voilà, parèy, i di, i konpran pa lépok zordi, bin, voilà, moin, mi voi lévolision. É mi voi ke la bonpé shanzé, é mi di pa sé dé diablotin, mé kan mèm, la fini bien instalé, la fors obskir la fini bien, bien instalé kan mèm, in. Ah oui. Mé mi pans ke fodré, anfin, fodré. Kèsk i fo ? Kèsk i fo ? Kèsk i aka ? Kisa i pé dir i fo fèr, i aka ? Ou koné, na tèlman de mansonz, de fo profèt. Donk, a partir de la, mi pans fo kroir an zot édikasion, kroir an zot kèr. Fé sak zot kèr i di azot, koi, tu vois, mé voilà, le Dark Vador la fini bien instalé, malérèzman. Bref, sa sé la parti plonm in pé, mé bon, poz amoin la késtion, tu vois. Tousa pou dir ke moin la travay dan magazin é moin la vi lévolision. É lévolision, bin, la parti tré vit avèk tousa. Le séga, le slow na pi tro, la parti bonpé, lé Zamérikin la été bonpé, bonpé prézan avèk le rap, le raga, lé Antiyé sirtou, lé Antiyé dopi tré lontan, zot lé tré, tré prézan La Rényon. É donk, tousa, sé in tandans ke la mélanzé, la rofé in mélanz, é nou, La Rényon, konm nou di toultan, bin, nou, nou lé mélanzé, nou lé sesi, nou sela. Bin, nou la mélanz le séga avèk tousala, nou la donn in pé le raga, le malogué, le ségé, nou la mélanz tout. Nou la mélanz tout. Tu vois ? É tousa an suivan la tandans de la mod. Sé sa le nèr de listoir, an fin de kont. Nou toush o profon, nou, la, in, la mod. É sa, sé in trin, lé tré danzéré. Kan ou toush, kan ou vé rant dan la mod, bin, ou na pi de pèrsonalité, ou na pi rien, ou lé la mod, koi, in. É an fin de kont, ou rant dan in landroi, bin, tout le moun lé parèy. Tout le moun lé abiyé parèy, é tout le moun na le mèm bijou si li, na le mèm barb, na le mèm koif shové. Ouais. É bin, la ou lé a la mod, tu vois. Ah oui, sa la shanzé osi, la mod, voilà, la shanzé, la ou lé a la mod. Donk, ou lé a la mod, ou lé dan le kolèktif é ou resanm tout le moun. Mé lé gars, si zot i vé démark azot, Sé la le trik, tu vois. Si ou vé démark azot, sé pa èt a la mod, sé èt otroman ke la mod. La, le gars, li rant dan le move la. Li rant pa konm banna. Bin, kisa i gard ? Tout le moun i retourn su li. Ah oui. Té, gard gars la, té, ay, ay, ay. Gard son vié pantalon, lé trousé parèy in kanyar. Ah, lé vilin, lé sesi, vilin. Mé n'anpèsh ke sé li, lé otroman. É sé li, li na in pèrsonalité. Ah oui. Ouais. É, bin, zistoman, la, zis apré, maison de disques, et cetera. Ouais, donk, maison de disques, Piros. É kan ou la ashté le promié bas, omoin ? Ah oui, ma ashté an Frans, té in Warwick. Bon, bin, pou lé puris, pou lé, ouais, bon, lé basis ki ékout amoin, hein, mé, ah ouais, lé basis ki ékout amoin, mé voilà, sété in Warwick, in bèl zafèr. Té sonn sérié. Apré, ma la dékouv Richard Bona, bon, la, ma la gingn in klak, Intersidéral, konm tout lé basis, à mon avis. Richard Bona, oui, sa mi koné. Ouais. Tout le moun la gingn in klak. Li la donn in klak interplanétèr, momon la, hein. Donk, kan ma dékouv ali, mi di, ah ouais, té, fo ashté in ot bas, fo ashté in ot bas, tu vois. Sa osi, sé in sindrom lé débil, parske an fin de kont, ma la rankont in basis, i apèl Linley Mart. Ouais. Sé in Morisien. É ma la rankont ali par le biais d'un très grand batteur à La Réunion, Max Zalo. Bin, nou va parl de li dan in instan, Max Zalo. É nou, mi kroiz Linley, tu vois, bin, an fin de kont, mavé in vié Fender. É moin, mi gingn mon vié Fender la, mi gingn pa tro zoué avèk, moin, mi di, té, fo ashté le bébèt zafèr, fo ashté le kord, le sesi, le dernié kri, parske la, fo fé soné. Mé an fin de kont, la, le gars la démont amoin ke sé ou le mizisien, sé ou doi fé sonn sa. Ouais, tu vois. É li, kan li la zoué su mon bas, bin, ma vi mon bas. Promié foi mi antann mon bas shanté konmsa, té. Mi di, té, mi gingn pa fé shant sa konmsa, moin, té. Bin, an fin de kont, li la ésplik amoin, li di, non, bin, sé sa. Néna ankor baro pou soté, frèr, néna la rout pou fé, néna kou d'kongn pou gagné, é travay, koi, tu vois. É voilà, donk, ma la ashté mon promié bas, té an 80, 94, 93. Ah ouais, kan mèm. I remont, hein ? Oui, bah, apré, voilà. Bon, la pa abimé antretan ? Si, ma la fine rovann. Ah, ou la fine rovann alor, la ashté, la rovann. Ma ashté, ma rovann. Dakor. Ma ashté in ot bas. Ah, bon. Mé mi zoué pi la bas, hein, mi rasir, mi fé lontan, mi zoué pi la bas, hein. Bon, ben, du kou, ben voilà, ben, poukoi mi zoué pi la bas, mi zoué pi tousa, parske apré, an 2009, 2002, non, avan, 2005, 2005, mi shanj de métié é mi rant dan in ot kor de métié ki apèl lé PTT, la Poste. Ah. Tu vois ? É la, mi rant ladan, mi gingn in ti kontra, CDD, kontra pro, kontra sesi, kontra laba. La, i gingn le shok, la, ou koné. Ah oui, la. I mèt aou laba, i mèt aou isi, é sa i lé, voilà. Donk, aou, fo travay, ou. Ou may pa, ou fo travay, ou koz pi, ou di, voilà, ou vé travay, moin. É o final, le boug i apèl amoin, li di, ben, ou va sign in CDI, hein. Mi di, ah, la, lé shouèt, la, hein, ma gingn mon CDI, moin lé kontan, ma gingn CDI. Ouais. É ma gingn mon CDI an 2007. Ouais. 2007. Apré avoir tourné pandan 3 an, donk mi di, bann gars, le bann gars i ékout, dékouraz pa marmay, parske zordi lé difisil, tu vois. Sé dé kontra, sé dé kontra ke, ben, bann anployèr, zot osi lé oblizé zoué avèk la loi, zoué avèk sé kontra-la ke lé propozé par Léta, an fin de kont, hein. Sé dé kontra ki pèrmèt azot osi de gagné in pé d'larzan ou de restreindre lé fré. É an mèm tan ke le marmay i gingn travay. Donk, krash pa su lé zafèr, fé le trin, asir, pétèt ke in zour zot lé bien vi, zot i fé bien zot zafèr, ben, zot i gingn CDI a la suit, tu vois. Donk, mi ankouraz azot. É moin, ma la gingn lé mienn. Ma fé mon zafèr. Shakinn son zafèr, shans ti poul, shans ti kanar, koné pa sa. Ouais, ouais. Ah oui. Parske apré, kan lé dedan, parèy, hein, la, dan la shans ti poul, shans ti kanar, hein, parske sé in zafèr sérié. Donk, su se trin-la, moin lé faktèr. É mi sa liv kourié, mi sa liv la pub, é demoun i gard amoin, i di, té, ah, ou néna in figir Rosélie ou non ? Hein ? Ou néna in gèl Rosélie. Ou néna pa fami Rosélie ou ? Non, mé néna dé jan ke le, mi di, oh, Pierre, parske Pierre Rosélie, kan mèm, sé kèlkin ke la marké. Ah oui, La Réunion, hein. Kan di la mark La Réunion, la, hein, la marké, mé vréman trè, trè, trè for, tu vois. Lé jan i koné son vizaz, lé jan i koné sa voi. Lé jan i koné bonpé, ben, prèsk tout de Pierre Rosélie. Moin, mi di, moin, mi koné pa Pierre Rosélie otan ke sèrtin pèrsone, tu vois. Donk, kan mi pas dan lé mézon, shé dé jan, souvan dé gramoun i di amoin, té, ah, ou, ou sanm Rosélie, ou. Shant in ti morso pou moin, va. Mi di, ay, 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 mi gingn pa fé sa, moin, madam. Oubien tonton, mi gingn pa, moin shanté, ousa di moin shanté, ou zamé, mi gingn pa zamé aprann sa, moin. Mé mi fé in pé gitar, si ou vé, mi fé in ti gitar pou ou. La di, fo donn in ti morso ton gramoun pou moin, té, arèt fé ton dantèl, fo donn in morso. Mi di, bon, oh la la, komans koz anglé. Mi di, bon, alé, shant in ti morso pou moin, alor. Pi mi shant, mi fé in afèr, mi shant in trik, ninport koi, mi di, oh Marilou, dans la nuit le vent hurle et geint. É la, lo gars i gard amoin, li di, té, Toto, boug la mèm voi, kouyon. Ah, oh, arèt dékoné, ouais. Ou sa lo garson ? Mi di, oui, bin, moin, mon garson, sa lo garson. Mi di, bin, ou gingn éritaz sérié, fréro. Mèt sa anlèr, parske boug la, la parti bonèr, sa. Ouais, li la lès in gran vid La Rényon. Donk, si fo fé in zafèr, bin, ah, ou fo fé lé zafèr. Tiens, boul léritaz la, é port ali, alé, mèt sa anlèr. Alé, alor, port ali, koi. Donk, mi di, ouais, bin, koné pa, mi koné pa, hein, oui, pétèt Rescap sa manké, ouais. Pi mi ba. Mé lé pa dan mon tèt, sa, hein. É pandan in an, pandan in an, 2007, 2008, pandan in an, bien in an, in an pasé, mèm, banna la bonbard amoin, shant in afèr, shant in afèr pou zot. É pi, o fur é a mezir, bin, sé jan-la, finalman, sé jan ke la koni, la zénérasion de Pierre Roselli, sé dé jan ke la ékout sé shanson, ke la véki vréman sèt périod-la, sèt périod-la, ke navé Pierre Roselli, navé Harry Payet, navé, oh la la, navé dé zartis, tu vois, sété dé bèl épok, an fin de kont, tu vois. É bin, Joe Lauret lé ankor la mèm, d'ayèr. Donk, sa, sé sé jan-la, bin, sèt épok-la ke zot i reviv. É moin, kom mi shant mon gramoun, kom mi shant mon Pierre Roselli, banna i di, té, waouh, bin, la fo fèr. Donk, o bout d'in an, a fors di amoin, a fors di amoin fé, la, mi di, bon, ma fé. É la, nou ariv zistoman sur la périod ousa mi di, bon, èske mi fé, èske mi fé pa ? Koman mi sa fé sa ? Mon Dieu Seigneur, Pierre Roselli, la tèlman marké lé jan. Ouais. Pou ariv dèrièr, sé difisil. Shanté du Pierre Roselli, lé pa évidan, tu vois. É an plis, moin, sé lo garson, demoun sa komans di amoin, ah, gard la, gard la, gard lé intérésan la, la, li rofé lo papa. Ma la antann sa, moin, fréro. Ah ouais, kan mèm. Dani, ma la antann sa, moin. De mé zorèy, hein. Lé difisil parske kom mi pas dan dé zandroi é ke dèrièr moin, mi antann lé gars i di, gèt sa, gèt sa, garson Pierre Roselli sa. Alé, rofé parèy. Té, sé, gèt sa, gna, gna, gna. Kan i komans koz, koné kréol kom i lé. Oui, kréol, koné, oui. É ou la, ou sa fé prestasion la, ou sa éséy débat pou sa fé lo shanson la, é ou antann sa dan out do, hein. Donk, èt fis de, voilà. Sé sa. Tu vois, mi pans tout, mi pans ke lé trè difisil. Donk, fo pa tro jijé lé jan konmsa. Lé pa fasil, é mi pans osi a dé jan ke lé fis de ou fiy, parske kan la fami, tu vois, la fami la fé. Kan la fami la fé, li la marké in sèrtin zénérasion, ou ariv dèrièr, ou fé kout kèr, moin, mi fé avèk mon kèr, moin, hein. Ouais, ouais, ouais. Mi fé avèk mon kèr, mé ou fé kout kèr, ou fé avèk lamour ke néna, ou lamour ke la koni dan sèt fami-la, lamour ke li la donn aou, li la donn aou in pé gitar, li la donn aou in pé la mizik, li la donn aou in pé la voi, li la donn aou in pé sa la, bin, ou sava avèk sa, ou sava shé lé jan, ou sava redonn de lamour, redonn dé souvenir a sé jan-la. É kan ou antann sa, lé trè difisil d'avansé. Mé ou avans kan mèm, parske finalman, sé sé jan-la ke lé soufran. Tu vois, sé jan-la, sé zot ke lé soufr. Sé sé jan ki vé kraz aou. Sé zot lé an soufrans. Ouais, moin, mi fé mon shemin, le shemin, lé gars, bah oui, forséman. É mon shemin, Bondié la mèt amoin tèr la, mèt amoin dan in shemin. Bin, li la mèt osi galé, li la mèt zéping, otroman ke sèrtin. Sèrtin, i ariv, lé trè fasil pou zot, mé kontan pou zot, sé sipèr, mé sé zot shemin. É dan zot shemin, zot i avoir dé difikilté osi, zot osi lé grafiné. É néna dé sèrtin ke i ariv, zot la poin la shans. Donk zot osi, zot shemin lé dir, tu vois. É bin, sa, mé sa, ou mèt dan la min Bondié, sa. Ouais, ouais. Ou shoizi pa, ou fé pa èksprè. Dézolé, lé gars, tu vois. Voilà, moin, sé moin konmsa, zot lé konmsa, ou lé konmsa, ou lé blan, noir, zone, bin, koné, la, nou rant dan in sizé loin. Sa pran ladan, la. Mé, tu vois, moin, mi ariv avèk mon kèr, avèk mé souvenir, é mi voi ke sé jan-la, sak la pous amoin a fèr, é bin, mi rès su sèt énèrzi-la é mi donn azot sak zot la demann amoin de fèr. Sétadir de redonn azot lé souvenir, lamour, é refé viv azot sèt épok-la. Donk, sinpleman, mi ariv é mi sava shé lé jan é mi fé sa sinpleman pou linstan, tu vois. Ah oui. Donk, voilà. I fo. Alor, nou va fé in ti poz kan mèm mizikal, zistoman, avèk lé dé shanson de Pierre Roselli avèk Donn amoin la min é La Loterie. Lé bon ? Zoli, sa, la, fé pété, fé pété. Sa boir in kou, moin. Ah oui. L'hôtel Archipel, boir in kou. Lé bon, é nou revien zis apré. Si zot néna dé késtion pou Laurent Roselli, donk ézit pa, apèl le 06 92 17 08 62, sinon anvoy in ti mésaz. Le ti texto lé bien. Voilà, le ti texto. Lé bon ? Alé, à tout de suite. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeunes filles et garçons, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Nouveau à Saint-André, le restaurant Dance Club La Cocoteraie. Dance Club, ouvert du lundi au samedi dès midi. Le jeudi soir, tapas et karaoké. Vendredi soir, cours de danse et discothèque. Samedi, ne ratez pas karaoké et Dance Club. Dance Club. La Cocoteraie, c'est aussi tous les dimanches son thé dansant à partir de 14 heures. Buffet à volonté, cocktail dînatoire, open bar et snacking. Info résa, 02 62 58 00 88. 58 00 88. Gagnez vos entrées clubbing au Gotha Night Club en envoyant Gotha, GOTHA, par SMS au 80 90. GOTHA par SMS au 80 90. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Les interviews, c'est maintenant dans l'émission Tropical Night. Allez, de retour, il est 20h56 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night, Light Tour avec Laurent Roselli. Ça va toujours ? Toujours en forme, Dany, toujours en forme, toujours la même. Bon, comme il dit, donn amoin la min alor. Donn anou, donn anou la min. Ah, donn anou la min alor. Ouais, tu sais que c'était une émission, ça, Dany ? Ah ouais ? Ouais, à l'époque, il avait monté une émission qui s'appelle Donn anou la min. Et voilà, bah, c'était justement, c'était une émission pour justement donner la main aux artistes et aux chanteurs qui voulaient aller faire péter un peu la colle, quoi. Comme on dit. D'accord. Bon, ousa nou lété justement, parce que, ah, alors là, nou lété sur le, sur les, comment, voilà, comment on est arrivé à chanter, en fin de compte. D'accord. Il arrive, au départ, comme il dit, oh, voilà, moi, c'est des gens que la pousse à moi à faire ça, et que donc maintenant, ma pris un peu de courage, mi di, bon, ma fé vréman pou zot. Et puis, au fur et à mesure, mi pran gou, mi pran gou, mi voi ke mi èm bien sa. Et puis même, moi aussi, quelque part, tu vois, finalement, finalman, i èd amoin osi a fèr mon dèy, tu vois, quelque part. Donk, sé super de shanté du Pierre Roselli, sé magnifik. Moin, mi di Pierre Roselli parske lé jan i koné, konm mi di talèr la, lé jan i koné plis Pierre Roselli ke moin. Moin, mi koné mon papa, tu vois. Ouais, ouais. Moin, mi koné pa tro, tro Pierre Roselli. Moin, Pierre Roselli, sété in artis. Li tourné, li fézé sé tourné, li lété partou. Mé sé lé jan ki rakont amoin souvan, hein. Ah, dé gramoun, bah, parfoi, mi tonm su dé katé gramoun, li di amoin, té, papa la, la. Ah, té in fénomèn, sa, tu vois, li shanté bien, li rakont amoin koman li fézé, a tèl androi, li la vi li shanté, té zoli, sé shanson té bèl é tou. Donk, té rakont amoin, sé zot ki rakont amoin, an fin de kont, lépopé Pierre Roselli, bokou. Moin, mi koné mon papa ki lé an la kaz, li lé an fami, tu vois. An fami, bah oui. Sa, sé, voilà, sé pèrsonèl. Donk, moin la komansé a mèt amoin a fèr la shanson. É a se moman-la, néna in vié dalon ki kontakt amoin, é sé zistoman, sé la mi di, oh, sé vré, ouais, nou revien a Max Dalo. Max Dalo, qui est un très, très grand batteur que tout le monde, que toute La Réunion i koné, hein, kisa i koné pa, ah, kisa i koné pa li ? Kisa i koné pa tonton la, li la zoué avèk tout demoun, li la fé le tour du monde, li la zoué avèk tout lé gars, lé gars i fé tout zafèr. Sur sa batri, sé vréman in éléktron lib, on va dire. Mé koman sé pasé la rankont avèk Max Dalo, du kou ? Koman zot la rankont azot ? Eh ben, moin, moin té ravaz ali, moin, parske moin té fé la bas. Ah, tu vois ? Alé, ravaz, ravaz, alor. Mé atann, le truc, le top du top, sé ke moin, mi koné pa Max Dalo, moin, o dépar, la, a sèt épok-la, la, mi koné pa, moin, kisa i lé Max Dalo, an fin de kont. Mi koné pa, moin. Parske dan Studio Piros, la, moin lavé vi son frèr, tu vois. É mi té koné, navé in Dalo té zoué batri, té danzéré, mi té, lé gars i zoué, lé gars i zoué. É mé sété pa Max, an fin de kont. Parske apré, nou la kozé, nou, la di, non, mé sé pa moin la vi, Laurent, sé mon frèr. É donk, é koman moin la rankont Max, mi té trèn souvan dovan in pizéria, in kamarad lavé rouvèr in bar pizza laba, la Trinité, é li, li té abit laba a lépok. Li té abit dan le koin, mi koné pa ousa, mé li té abit par la, parske mi té, ouais, li té pas toultan dovan li, hein, li té pas toultan dovan. É néna in kamarad i di amoin, Laurent, ou koné kisa sa, ou zoué la bas, ou zoué la bas, ou ? Ben, oua, gard la, gard, sé in batèr. Oua, gard la, vien mont anlèr, vien mont anlèr, vien mont anlèr. É li té navé in lokal sou Vélodrome. Oté, danzéré, le feu, le feu. Le feu, alor. Le fuego, fuego, fuego. Ah la la. Non, le gars lé danzéré. É donk, li di amoin, oua, ou zoué la bas ? Alé, apèl le gars la. Mi di, ah ouais, zamé, mé sa pa apèl le gars la, moin, mi koné pa li, tousa. Li di non. É donk, kan li pas, mi di, té, ou koné koué, oh ? Ah, ou Max Dalo ? Ah, ben, moin sé Laurent, ah, mi fé la bas, moin, mi èmré bien zoué avèk ou. É li, sinpatikman, parske Max, sé kèlkin ki la zoué avèk dé pli gran mizisien, voilà, li la fé dé rankont intèrnasional, si tu veux, tu vois, bon, ben, sa pa fé son istorik, mé sé kèlkin ki la zoué avèk dé pli gran mizisien dan le monn. Jazz, hein. É a La Rényon, li la zoué avèk tout le monn. Li la Bilal Kun, Mastan, tousa. Ben, sé in épok, parske momon la, li zoué la batri dopi laz de 8 an, kan mèm, hein. Ah oui, 8 an. Oui, 8 an. Imazine aou, in ti kaf 8 an, li mont su in batri, li zoué debout, parske li gingn pa asiz, son pié i ariv pa. Ah, voilà. Li zoué debout. É la, li zoué debout su la batri é li trèt lé zafèr. Pandan in nuit, li trèt lé zafèr, li zoué, li zoué, li zoué, li zoué. Laz 8 an. Donk zordi la, pou dir, koman dir, ben, lé zafèr la afité, koi. Ah ouais, lé zafèr lé trè afité. É le gars, li métriz son sujé, li métriz trè bien son sujé. É donk, ben, sé kèlkin, a shak foi mi té ravaz ali, é li té gard amoin, li di, oui, oui, bien sûr, Laurent, hein, sé kat, bien sûr, pa de problèm. Mé tu vois, li lé sinpa parske kan ou voi in mizisien de sèt notoriété-la, ah oui, ki di aou, ben, li noré pu dir amoin, ah, kisa ou lé, ou, si, sa pé, mi pa bon gars, mi koné pa moin, mé an plis, konbien de tan ou fé la bas, ou dé, troi zour, ou fé la bas, ou zoué avèk moin, ah ouais, dékoné, ouais. Ben non, li, sé pa kèlkin konmsa, sé kèlkin de trè humble é trè, trè, trè humble. É pa vantar ditou, an fin de kont, tu vois. Mé li zoué avèk tout le moun, li, o kontrèr, li mèt ali a ot nivo. Tu vois, li rant dan in trin la mizik, ben, li voi ke le nivo, ben, lé konmsa, ben, li sa désann. Ou sinon, si le nivo i mont, ben, li mont. Tu vois, ben, justement, le soir ou li lé mars, ma la rankont le gars, ouais, ben, se soir-la, ma la vi in nivo extraordinaire du jazz, tu vois. La banna la fé, la parti in moman dan in pub, banna lété a kat mizisien. Ah, kan mèm. É a kat mizisien, navé batri, bas, in gitaris, in klavié. Ben, batri, sété Max, é la bas, sété Liné Mart. Ben, se soir-la, la fé in morso, mi koné pi kèl morso, la parti d'in jam. É a in moman doné, zot la rotrouv zot dé, parske Lenny é Max, zot té zoué in pé ansanm, tu vois, à La Réunion. É sa, moin la koni apré, moin, sa, sété, an fin de kont, té koné azot in pé, parske té zoué souvan dan zot dé, koi, té évolié in pé, tu vois. É a in moman doné, sa la parti an live, konm di banna, la parti an live, zot dé, la parti, la bonbardé. La bonbard lé zafèr, alor. La bonbard lé zafèr, é la, ma vi le level, tu vois, ma la konpri le level, lé gars. É la, mi di, té, waouh, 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 waouh. Le pianis, li la baré. Ali, li la baré. Le gitaris la di, bon, lé gars, zoué azot, mi sa boir in kou. É zot la rotrouv zot dé tousèl. Le batri é le bas. Bin, voilà, lé dé la, la, kan la kozé la. Ah. La, la fout fé, la, gars. La, la fout fé, konm i di. La, la fout fé, la, la mèt le faya vréman. Donk voilà, sa sé pou dir ke, bon, bah, Max, c'est un très, très, très grand musicien. Mé é li lé trè humble osi, tu vois. Donk, é la, li di amoin, oui, Laurent, pa de problèm, nou zoué ansanm. É in zour, mon téléfone i sone. Di amoin, té, pa ou mèm té vé zoué in kou la bas la, parske li èm le son, li èm le son, li, dan son kaz laba, li néna, dan son shanm, li néna in ti lordinatèr, in ti lordinatèr, in ti lordinatèr, konm i di, in ti lordinatèr. In ti, sé in ti, alor. La, nou lé pa dan le i, dan le TI, mi sé pa koi, la, nou lé ankor shé in tèl bann trin, bann prosésèr, ouais, bann lansien la, ouais, ouais, ouais. Le kor dir, doub, mi sé pa koi, dir, pa koi. Donk voilà, atann, li néna in ti lordinatèr, li néna son ti lékran, li néna in ti kart son, li néna in ti lozisièl de, koman sa, de magazin, bon marshé, koi, tu vois. É la, li di amoin sa, bin, li lé antrin fé in ti morso, si mi vien poz in bas dési. É la, la, ma fé, ma moul poiv, parske mi di, té, la, le gars, li propoz amoin karéman de fèr in priz studio an tan ke basis. É moin, sé pa in basis vréman, koi. É la, ma pri pèr, tu vois. Ouais. É du kou, kan ma ariv laba, li mèt amoin alèz, li di, non, Laurent, bin, inkièt pa, fé trin, ouais, ala le ritmik. Ala le ritmik, mi bransh aou, zoué aou, pran out tan. É li, li lès amoin, li fé in bouk, li fé in bouk, tu vois, in loop, an fin de kont, li fé in bouk su la ritmik, é li lès amoin zoué dési. É moin, mi zoué, mi zoué, mi zoué. É li, pou mèt amoin alèz, li sava, tu vois, li di, bin, zoué, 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 zoué. Donk, voilà, la rankont. Sinpatik konmsa. É apré, li mèm, li di amoin sa, Laurent, té, koné, par kont, la, aou, fo fé in afèr, ouais, parske Pierre Rosély, sété out papa, é la, fo fé, koi. É demoun i demann aou fé in afèr, fé pou zot vréman, in, parske sé jan-la, sé dé jan ki la bezoin de viv sa, parske, zistoman, lévolision la été tro rapid pou zot. Tu vois, sé jan-la, zot la koni tout d'in kou, zot la sort de la télé, la pas internet, la pas mobil, le mobil, le téléfone dèrièr, le GSM, la pas l'euro dèrièr, tout de suit dan le kilomèt. Tout de suite. Ah oui. Oté, bin sa fatig azot sa. Moin, mi, konm, lé vré, in, bann gramoun la, fransman, sa la pran in klak rapid, koi, lévolision la parti tro vit. É zot la bezoin de réantann in pé dé son konmsa. Sé konm lé koulèr, sé konm lé zodèr, lé zodèr. Lé zodèr, lé koulèr, tout, in. Lé zodèr, ba oui, ba, ou sort d'in landroi, ou koné pa landroi, ou rant dan in landroi, ou san lodèr, ou di, té, ah, lodèr i rapèl amoin dan le kolèz, kan moin té dan le vestièr laba. Ouais. Ouais. É la, dan out tèt la, la fine ariv dan le vestièr la, fine ariv dan le kolèz la, é kan fine ariv dan le kolèz, la fine ariv avèk out kamarad de kolèz, la fine ariv avèk out profésèr, é avèk le ti tantine la plane dési, é voilà. La fine ariv loin la, voilà, bin, tu vois, la, déza nou koz, bin, la fine ariv ladan. Tu vois ? Ouais, ouais. Sa, sé zis in odèr, in odèr. É bin, la mizik, sé parèy. La mizik, sé la mèm shoz. Donk, konm mi zoué in ti zafèr pou banna, bin, nou voyaz, é li di, ah, Laurent, fé sa, fé sa. É mi di, bin, alon, fé alor. Donk, nou la fé in morso, nou la fé in album karéman, in ti CD ansanm. Ah ouais, kèl album ? Ah, nou la anrozistré in ti album, i apèl Piment. I apèl Mon Petit Piment. L'album i apèl Mon Petit Piment é donk, nou la fé sa. Sé bon, apré, ouais, non, moin, sé moin, in. Sé ki la invant le ti non, Mon Petit Piment ? Anfin, la invanté, sé ki la donn ? Ah, ou mèm, poukosa la donn sa ? Parske piman, i poik in pé, ouais, i ravaz in pé, li vien la, ou la tonm dési, ou atann pa. Ouais, parfoi, li lé pa tro for, mé parfoi, kan ou bit dési le piman la, ouais, koman in bon piman la. Ah. Oubien in bon piman farsi la, in. Bon, arèt donn amoin fin la, in, si mi di la. Bin, parfoi la, ou manz ali, bin, bon, na in ti kou piman. Mé si ou la tonm si le piman li mèm, mèm la, ah, li lé pa parèy, i ravaz in pé. Bin, donk, moin, mi ariv, mi ravaz in ti pé, bin, voilà, dan, koman dir sa ? mi ariv dan linivèr mizikal de La Rényon, voilà, koi, ouais, le gars i débark, sé ki ankor, se gars-la, i vien manz ankor zafèr. Kosa i vé dir ? Ben oui, ben sé le garson Pierre Rosy. Ay, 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 kosa sa, kosa i vé dir ? I vien isi, gna, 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 gna. Ouais. Ben ouais, ben voilà, moin osi, mi vien, mi fé mon ti kari, mon ti sos. Épi, donk, avèk Max, nou la anrozistr in ti CD é... É néna konbien de tit dési ? Ah, nou navé uit, mi rapèl, mé sa lé vié sa, 2009. Ah, 2009, kan mèm, 2010. Mé romont. Pi moin, nou na uit tit, mi kroi, nou na uit. É ben la, par kont, sé latmosfèr plis moin, koi, tu vois, é sé avèk lé tandans ke moin la évolié dedan, tu vois. É, sé dé zinivèr diféran, hein. Ma fé in reggae. D'ayèr, nou pé ékouté le ti reggae. Ah, koman i apèl le ti reggae ? Voilà, tout simplement, voilà. Pourquoi voilà ? Ah, ben voilà. Ah, voilà. Voilà. Parske la, kan, ouais, ou koné, kan ou di in moun in afèr la, apré ou di, ben voilà. Bon. Ben ékout, nou va ékout le son, voilà, hein. Alé, ah ben, bon. Nou néna zafèr alor. Ah, mé néna, inkièt pa, mé néna. Ah, Dani, mé danzéré, oh. Ah, oui. Fine trouv sa, fine trap sa laba. Fine trap sa, voilà. Nou mark la poz épi revien zis apré le tit, voilà, épi la suit de l'interview avèk Laurent Roselli, lé bon ? Yes, I know. Alé, 06 92 17 08 62 pour vos messages sur Kréol FM. Allez, à tout de suite. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Le 9 et 10 septembre, venez nombreux pour la rencontre de l'artisanat pays, troisième édition au Boulodrome de la Plaine des Palmistes. Au Boulodrome de la Plaine des Palmistes, une trentaine d'exposants à découvrir ou redécouvrir. Entrée gratuite. Gagnez vos entrées clubbing au Gotha Night Club en envoyant Gotha, GOTHA, par SMS au 80 90. GOTHA par SMS au 80 90. Tente de gagner une nuit pour deux personnes avec petit déjeuner inclus à l'hôtel L'Archipel en envoyant Archipel par SMS au 80 90. Dans le Nord. Dans l'Ouest. Kréol FM. FM. C'est exotique. Dany 974 sur Kréol FM. Allez, de retour, il est 21h15, ça se passe sur Kréol FM en direct de l'hôtel L'Archipel. Ça va toujours, Laurent ? En forme de chez forme. Ah, voilà, voilà, Laurent. Ah, le petit son reggae, ouais, bah, i anport kan mèm, hein. Ben oui, non, ben voilà, tu vois, sé lé zinfluans ke mavé a lépok, an métropol, La Rényon, tout sa, tout sa in pé mélanzé, épi bon, é donk, sa i donn sa, sa i donn in ti reggae, i apèl Voilà. Dakor. É lé su lalbom ke ou lavé sorti la, Mon Ti Piman ? Oui, lalbom Ti Piman, mé lalbom, mé par kont, lalbom, mi trouv, lé plis sur les plateformes, pétèt sur Internet, parske sé in albom ki la pa été distribué convenablement. Ou koné, parfoi, ou tonm sur dé jan ke lé pa korèk. Ouais. Donk, i fo bien démèrdé, hein. É lé zafèr la pa été distribué kom i fo. É donk, du kou, bah, justement, voilà, bah, avèk, pétèt mi pans pouvoir refèr lé morso bien la, refèr sortir vréman in bon CD é remèt dé shanson ke mavé fé la dsi, ke pèrsone i koné. Donk, mi pans ke mi sa refèr, mèt sa au goût du jour. Ouais, sur le prochain album, prochain CD. Bah, lé bon, alor, sa sé le proshin projé, alor. Ouais, proshin projé, ouais. Ok. Dis-moi, en 2015, kisa ou rankont ? En 2015, sa mi rankont. Atann, la, ou la pas de 2010 à 2015. Alor, 2015, 2015, oté, 2015, néna mon afèr. Alor, ou koné koi ? Ma parti fé in live avèk Dédé, Dédé Maurice. Ouais. Nou fé in live é sur se live-la, mi rankont in gars magnifik, avèk in gran kèr, in trè gran kèr, in gars généreux, trè généreux. É li, an plis, li, pou dir, oh, le gars sinp, la sinplisité, li lé dedan, li vien, li, ma vi, li lété an pantalon, avèk in savat, ou sinon an short, mi rapèl pi, basket, in t-shirt, mi rapèl pi tro, sé koman. Mé li lété sinp. Ah, nou, nou ariv le live, nou lé pi abiyé, nou koné sa, voilà, koi. É li, li vien avèk son gitar, é li vien propoz son dernié morso, é mi té koné pa le gars. É mi di ali, mi di, ékout, bonjour, mi èm bien sak ou fé, moin, bin, moin sé Laurent Roselli. Li di amoin, moin, mi koné aou, moin. Mi di, té, bin, ah, koman ou apèl, ouais ? Li di amoin, moin sé David Louisin. Ouais. Mi di, té, dakor. Ou apèl David Louisin, alor. Dakor, dakor, dakor. Bin, fransman, le ti ritmik, le ti kou d'gitar, le frazé, tout, le ti séga, lé dedan, tu vois, lé bien dedan, son afèr lé dedan. É i sonn, koi. É donk, mi di, bin, moin, mi èm bien sak ou fé, é si zamé in zour nou pé travay ansanm, sa sré bien, parske moin, mi lé an plin kréasion, mi voudré fèr déza, dan in promié tan, rann in omaz a mon gramoun, fèr in CD la dsi, épi la, li di amoin, li di, ouais, bin, ala mon niméro, si zamé ou pas dan le koin, apèl amoin, konm ou vé. Mi di, OK. É du kou, mi tourn, mi vir, mi tourn, mi vir, é mi kontinié fé mon ti bonom shemin, tu vois. É in zour, mi di, bon, ma apèl le gars kan mèm. Voir si i koz pa dan le tant, tu vois. Parske ladan, dan se milié-la, mi pé dir ke néna bann shakal, hein. Bon, voilà. Ah oui. Mi sa pa plonm ankor. Ouais, vo mié pa. Mi sa pa plonm ankor le trin, mé bon, sé in milié, lé gars, bon, votour, votour, l'aigle, l'aigle royal, é le hibou, tout, hein. Donk, mi apèl David. Ah, David, ouais, ouais, bin, vien anwo, bin, vien bit laba, mont anwo, na voir kosa nou gingn fé. É du kou, an zouan la mizik avèk le gars, nou la trouv anou. Bin, dan la mizik, hein, dabor nou koz la mizik, nou koz, nou koz, nou koz, nou trouv anou. É mi dékouv le pèrsonaz, super pèrsonaz, le gars lé trè, konm mi di, sé in gars trè zénéré, li fé bonpé d'imanitèr, d'aksion imanitèr. Ah oui, David, oui. Ouais, li lé ladan a fon, li èd demoun, li èd bonpé d'artis, li la fé dé konpil de jenn talan, li èd plin, plin, plin de jan a shanté. Li fé pou zot, koi. Le gars, li di, ouais, mi vé shanté. Bin, ou vé shanté, vien anwo, mi anrozistr aou, alé, hop, li fé shanté le moun. Mèm si le gars, li gingn pa tro, bin, li èd le gars, tu vois, li fé an sort de fèr in konpozision korèk pou li. É voilà, li èd bonpé de jan. É moin, mi ariv tèr la avèk in objèktif bien prési, bien sir, sé de pouvoir fèr mon omaz. É donk la, mi rankont in pé lé afinité, anfin, lé jan avèk li li travay, hein, David. Donk, mi rankont dé jan formidab osi, konm Dial Ségué, Emmanuel Ivara. É voilà, sé jan-la otour de li, mi néna dé afinité avèk banna osi, nou partaz la mizik, nou voi ke le kouran lé pa super bien, tu vois. Donk, mi komans a fèr mon afèr. É la, voilà, 2015, mi fé lomaz a Pierre Roselli. Donk, mi sort in maxi 5, maxi 5 tit, avèk desi, néna Marilou, Seul, Gustave, Donne amoin la min, tu vois. Donk voilà, é la, avèk David, sak la été trè, trè, trè pozitif osi dan mon évolision, hein, pèrsonèl, hein, sé ke konm sé kèlkin ke lé trè, trè prosh dé jan, li lé trè prosh du pèp, li, hein, li sava shé demoun, li fé la fèt, li mèt aou dan lanbians dirèk. É sé kèlkin ki na se talan-la. Mis à part le talan de shanté é de zoué de la mizik, hein, parske osi, pianis, pa mové. Donk, li sa shé lé jan, é moin, ma la apri bonpé a sé koté, é o koté d'Emmanuel Ivara osi, ki osi na se talan-la. É donk, nou sava shé lé jan, mi rogard, mi rogard koman banna i fé, mi di, sé inkroyab koman ou pé rant, ou pé èt osi alèz, i fo mi aprann fèr sa, i fo mi aprann a shanté vréman avèk le kèr é doné vréman le trik, koi, parske sé sa, an fin de kont, le vré, sé sa, sé alé shé lé jan é doné le dirèk. Dan in dirèk, na poin de mansonz. Tu vois, kan ou néna in gitar voi, par égzanp, la, i manti pa la. La, na poin de, la, na poin le tuning. Koman i apèl sa, le tuner ? Tuner. L'autotune. L'autotune, voilà. La, na poin sa, la, na poin l'autotune, na poin dé son dèrièr ki ratrap out voi, ki ratrap out gitar, ki ratrap out batri. La ou lé an dirèk. Donk, i fo travay sa pou lé jan. Parske lé jan, i tronp pa zot, zot, tu vois. Zot i voi ou kan ou shant, kan ou shant out zafèr, i voi si ou shant vréman ou pa, ou, donk, fo pa manti avèk sé jan-la, an fin de kont. Sirtou le piblik, le piblik ke moin néna, sé in piblik ki koné lé shanson de Pierre Roselli, é ma poin le droi d'alé a lérèr, si tu veux, tu vois. Ah oui, i fo pa, i fo pa alé a lérèr, hein. Ah, fo pa alé a lérèr, parske si sé a lérèr, fo donn fon, dérap, hein. Dérapaz inkontrolé, tu vois. Voilà. Sirtou la, poin l'ABS, konm i di. Ah, la, la, dan lépok la, la, poin l'ABS, sa, ouais, ouais, krémayèr, krémayèr, bon, ti pné, ti pné, le pneu, le pneu. Le pneu. Le pneu. Donk voilà, é pi, donk David, voilà, mi aprann bonpé, bonpé, é pi li fé zoué amoin bonpé dan lé zandroi ousa li sava. Li la di, Laurent, bin, alon, alon, parske si ou anvi d'aprann vréman le térin, é bin, i fo sava sur le térin. Donk, li, sa va zoué laba, li di, Laurent, vien, mi sa zoué in landroi, vien ou si ou vé, vien fé karé, vien voir, ou sinon, shant, ézit pa, shant. É moin, moin la in pé ont, moin, moin in pé timid, rant dan le ron konmsa, trap mikro, shanté, mé sété, moin, ma touzour fé sa dan in studio, dan in ti lékran, tu vois, mon ti album Piment, la, justement, la. Ouais, ouais. C'est un album qui a été fait vraiment presque à huis clos, tu vois, c'est à huis clos, tu vois. É moin la u in sèn in foi à Bras-Panon é à Choca. Té trè difisil parske rant d'in kou konmsa, retrouv sur sèn, devan la sèn, alor ke moin, ma touzour zoué dèrièr ma bas, moin té kashé dèrièr mon instriman, ou koné, èt mizisien akonpagnan. É lé pli alèz ke èt devan an tan ke shantèr, tu vois, parske le shantèr, li lé devan, li doi fèr bonpé de truk, an fin de kont, finalman. Sé pou li ke lé jan lé vni, tu vois. Kan tu vas voir un groupe comme Basse-Terre, tu te dis, tiens, mais ça va attirer rigoler, les gars, ça va défiler, tu vois. Quand tu vois, voilà. Donc, Donc, voilà. Donc, ben, voilà, tu vois. Voilà pourquoi le morceau s'appelle Voilà. Ouais, voilà. É mi retrouv amoin devan la sèn, épi avèk David, ben, li mèt amoin dan le shodron, mèm, li mèt amoin dan le shodron. Donk, mi ariv, la, kan ou lé dan la dans, ben, fo dans. Donk, la, ou sava, ou mèt lanbians, ou rant avèk, épi sé lé jan, finalman, ki sé le miroir, an fin de kont. Si i voi lé jan i adèr, i vien, sé ke la sos i pran é ke lé bon, tu vois. Donk, é o fur é a mezir, ben, mi voi ke i ariv, i ariv, i ariv, épi mi pran gou. Moin lé de pli an pli alèz é mi donn plis ankor ke avan, koi. Voilà, 2015. É la, 2016, 2017, ben voilà, nou ariv la. Ouais. Bon. Aujourd'hui, nou lé dan lé bak. Ah oui, dan lé bak. Sur les scènes de Lille également. Sur les scènes de Lille. Voilà. Ben justement, ou la pa ni tousèl, ou la ni avèk out kopine. Oui. Ouais, out kopine. Ma kopine, ma kopine, sa gitar gramoun, sa. Ouais, gitar gramoun. Alors, justement, ce que mi propoz aux auditeurs et aux auditrices de Kréol FM, juste après la pause, quel morceau sa intérprété la ? Ah, ben, mi sa fé, ben, mi sa remont in pé le tan avèk in ti morso séga mèm, in ti Dépêche Mimi. Bon, ben, ékout, nou ékout sa juste après la pause, sé bon ? La, li prépar son gitar. Nou mark la poz é nou revien juste après avèk Laurent Roselli, donc à l'acoustique. Allez, à tout de suite. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Nouveau à Saint-André, le restaurant Dance Club La Cocoteraie. Dance Club, ouvert du lundi au samedi dès midi. Le jeudi soir, tapas et karaoké. Vendredi soir, cours de danse et discothèque. Samedi, ne ratez pas karaoké et dance club. Dance club. La Cocoteraie, c'est aussi tous les dimanches son thé dansant à partir de 14 heures. Buffet à volonté, cocktail dînatoire, open bar et snacking. Info résa, 02 62 58 00 88. 58 00 88. 20 heures, 22 heures, 20 heures, 22 heures, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, 21h28 minutes, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour avec Laurent Roselli qui est en train de préparer justement la guitare, hein. Alor, koman i lé, in ? Ah, bin, lé la ou mèm. T'es en forme ? Parti, la gitar lé fine bolé, in, moin. Ah, bouz pa, la fine tchèk lé zafèr. La. Ah, préparé. Yes, I. Dépèsh Mimi, se soir nou la dézinvité. Rès pa dan li, mèt in ti pé d'ri o fé. Dan la kaz na pi rien, la ou kont ankor si moin. Fo alé bazar, agard in pé koman léta. Kan mi ariv, mi trouv Mimi bien ponponé. Son zié i briy, son shové lé bien pégné. Li agard amoin, li ri, mi trouv ali zoli. De tout fason, na éséy trouv in solision. Fanm salé, fité, sa i koné, fé zot sinéma, mèm si ni propoz zot ti dispoz. Fanm salé, fité, sa i koné, fé zot sinéma, mèm si ni propoz zot ti dispoz. Mi tourn mon tèt konsa, mi voi si in fotèy mon karné d'shèk avèk mon pli zoli dantèl. Li pran amoin par lbra, alon apèl banna. Dépèsh aou, la pa bezoin fatig anou. Oté Mimi, arèt in pé fé ton gaté. Si ti kontinié, ti trap a fout amoin si l'ki. Li agard amoin, li ri, mi trouv ali zoli. De tout fason, li la gingn trouv son solision. Fanm salé, fité, sa i koné, fé zot sinéma, mèm si ni propoz zot ti dispoz. Fanm salé, fité, sa i koné, fé zot sinéma, mèm si ni propoz zot ti dispoz. Fanm salé, fité, sa i koné, fé zot sinéma, mèm si ni propoz zot ti dispoz. Fanm salé, fité, sa i koné, fé zot sinéma, mèm si ni propoz zot ti dispoz. Opa. Bon, mé lé antrin prépar le dirèk la, sur la page Facebook d'ailleurs, Tropical Night Live Tour émission. La, sur le prochain titre. Alors, oui. C'est quoi le prochain titre ? Prochain titre de l'album ? Ouais, de l'album. Le prochain titre de l'album, té, bin la, ou poz amoin in kol la, parske l'album lé an kour de fabrikasion, konm di moun la. Ouais, bin, ou koné, mé lé bien fo ané, moin. Ah, dan in ti morso, i apèl Donn Ali, Donn Ali, ouais, mé pa ankor o poin. Mé sinon, non, la, sinon, j'ai pas encore de titre. Pas encore ? Bon, non, non. Bon. É la, kosa ou sa shanté la, justement, juste après ? Ou vé shant amoin in not la ? Ouais. Ah, moin, mi èm bien, moin. Mé pou le dirèk Facebook, d'ailleurs. Le dirèk Facebook ? Ouais. Oh là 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 là. Alé, na fé in ti lanbians. Ah oui, vraiment, t'es jolie, avec ton lamba, ta lamba blanc, et moi je t'aime à la folie, avec ton lamba, ta lamba blanc, et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ta lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc. Je t'ai donné, je t'ai donné, je t'ai donné il y a des années. Pour tes 20 ans, pour tes 20 ans, pour tes 20 ans, un lamba blanc. Dès que tu l'as mis, les garçons se mirent à chanter cette chanson. Ah oui, vraiment, t'es jolie, avec ton lamba, ta lamba blanc. Et moi, je t'aime à la folie, avec ton lamba, ta lamba blanc. Et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ta lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc. Quand ton joli corps se balance en cadence, plein d'aisance, ton joli corps se balance. Ah oui, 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 t'es vraiment jolie. Ah oui, vraiment, t'es jolie. Avec ton lamba, ta lamba blanc. Et moi, je t'aime à la folie. Avec ton lamba, ta lamba blanc. Et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ta lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes. Avec ton lamba blanc. À chaque fois, À chaque fois, à chaque fois que je te vois, tu as toujours, tu as toujours, tu as toujours de nouveaux atouts. Mais la mode a changé si souvent, mais tu as gardé ton lamba blanc. Ah oui, vraiment, t'es jolie, avec ton lamba, ta lamba blanc. Et moi, je t'aime à la folie, avec ton lamba, ta lamba blanc. Et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ta lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc. Ah oui, vraiment, t'es jolie, avec ton lamba, ta lamba blanc. Et moi, je t'aime à la folie, avec ton lamba, ta lamba blanc. Et quand tu danses à la fête, avec ton lamba, ta lamba blanc, tu fais tourner tant de têtes, avec ton lamba blanc, avec ton lamba blanc, avec ton lamba blanc, avec ton lamba blanc. Ouh, lamba blan. A lépok, té sa, in, lamba blan. Ah ouais. Té mèt in ti mouchoir blan dovan bann tantine, té fé, "Eh, lé gars, Kafrine, tu danses, tu danses pas, hein ?" Kafrine i di, "Moin, mi dans pa, mé..." Alé, konmsi David Louisin, plis in lay alor. Ah la la. É sa, sé la ke sé bon. Ben, bon. Ben oui, Mimi, Mimi. Ben, koman nou ariv la, an fin de kont ? Ben, sé Mimi, in. Ouais, ouais. Noémie, ou koné Noémie, ou ? Koné Noémie, ou, Denis ? Non, mé mi koné pa, non. Ah, ben, Noémie, sé yèr la, moin té la. D'ailleurs, big up, Noémie, in, mèrsi, Kafrine, parske gingn in interview gras a èl, koi. Èl la mèt amoin an relasion avèk le staff, in, ben, sé super. Ti bizou, an pasan konmsa, ti bizou, Noémie, korèk. Ti dansèz. D'ailleurs, mi kont su èl, in. Èl i vien dans sur mon spectacle le 29 septembre. Ah ouais, 29 septembre, mi kont su Noémie, néna dé dansèz, néna dé, ah, nora dé surpriz. Mi di pa tout. Mi di pa tout. Atansion, atansion. Alors, donc, nou fé in ti koukou kan mèm aux personnes qui regardent le direct. Néna Elodie Laurette, Elodie Laurette aussi également, Elodie Laurette, qui regarde. Elodie. Elodie, Elodie. Akoz in zour mi gingn pa la lotri, ma min la kaz, inn, dé, troi bal de ri. Si koméla mi viv dan la mizèr, pétèt in zour va gingn fé in manièr. Provèrb i di, larzan fé pa le bonèr. Sa lé bien vré, mé pa pou tout zafèr. Ala trimé pou gingn in vié vélo, tandis bann rish i roul dan gro loto. Alor mi rèv in pé, alor mi pans in pé, avèk larzan kosa moin noré fé. Alor mi rèv in pé, alor mi pans in pé, si moin lé rish in zour, koman ma fé ? Alor mi rèv in pé, alor mi pans in pé, avèk larzan kosa moin noré fé. Alor mi rèv in pé, alor mi pans in pé, si moin lé rish in zour, koman ma fé ? Provèrb i di, larzan fé pa le bonèr. Sa lé bien vré, mé pa pou tout zafèr. Ma la trimé pou gingn in vié vélo, tandis bann rish i roul dan gro loto. É si in zour mi gingn a la lotri, ma mont azot kosa ki lé la vi. Amoin osi, ma roul dan lotospor. Amoin osi, mi sera le pli for. Alor ma frim in pé, alor ma roul in pé, avèk larzan kosa i gingn pa fé. Alor ma frim in pé, alor ma roul in pé, si moin lé rish in zour, kosa ma fé. Si moin lé rish in zour, tousa ma fé. Si moin lé rish in zour, tousa ma fé. Alors, comment il appelle le titre ? Ah. Comment il appelle le titre, là, du coup ? La loterie. La loterie. Nou la antandi talèr la, la loterie, ouais, ouais. La loterie. Ouais. Eh ouais. Néna Marie-Nadège Benoît qui dit bonsoir. Voilà, en direct sur, Bonsoir Marie-Nadège, bonsoir Marie-Nadège. Voilà, en direct sur Boubouk également. Donc, zot i pé voir le direct sur la page de Tropicana Ida Tour Émission. Papa revien, dan la kaz mi vé ke ti revien. Vien pou momon, sera fini son tourman. La kaz lé pi drol kan mama i rant sot lékol. Le sièl na niaz, kisa na poin dan ménaz. Ton vié shapo gri lé ankor la mèm. Ti Édouard i mèt pou trap son lapay tou lé matin. Le gro pié mang la fini tonbé. Kan siklone la pasé, la poin gran shoz la gingn rézisté. Bato san komandan, i sa la dériv. Loto la poin volan, malèr i ariv, éséy si ti pé artourn anou. Papa revien, ton zanfan i vé ke ti revien. Ni sra kontan si ti artourn pou toultan. Momon lé shagrin, li yèm aou ankor bien. Son zié i rouzi kan nou parl de ou avèk li. Doudou le pti dernié, i resanm aou. I fo voir ali trap in sigarèt pou mèt dan son boush. Ala déza 3 zan ou la fini alé. Tousala lé bèt, mé nou, nout santiman la pa shanzé. Bato san komandan, i sa la dériv. Loto la poin volan, malèr i ariv, éséy si ti pé artourn anou. Bato san komandan, i sa la dériv. Loto la poin volan, malèr i ariv, éséy si ti pé artourn anou. Artourn anou. Ah. Souvenir, souvenir. Souvenir. Èske nou na ankor in dernié morso ? Ouais, alé, pourquoi pas. On a le temps de faire un petit morceau, Dany, là ? Oui, juste après la pause, c'est bon ? Alé, fé la poz, mi fé in ti morso, bin, mi fé le tube, mi fé le tube, Ok, lé bon. du gramoun, quoi, hein. Allez, à tout de suite sur Kréol FM. Allez. 20h, 22h, 20h, 22h, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Info sponsor, toute l'actualité des partenaires Tropical Night. Les bijoux de Perla, c'est des colliers, sautoirs, bracelets, des boucles d'oreilles, des bijoux de dos faits sur mesure et pour toutes vos occasions. Contactez-nous au 06 92 71 31 64. 71 31 64. Retrouvez les bijoux de Perla également sur Facebook. Vous recherchez un photographe professionnel et de qualité pour un mariage, pour un anniversaire ou tout simplement pour un portrait en famille et même pour les amoureux ? N'hésitez plus à contacter Frédéric Antaya, photographe, sur le 06 92 28 41 49 ou sur le site frédéricantaya.fr. Pour vos repas d'affaires, séminaires, soirées privées, anniversaires, enterrements de vie de jeune fille et garçon, repas de fin d'année, contactez la brasserie de la Gare du Nord sur le 02 62 41 54 87 ou sur le 06 92 31 90 09. Floria Coiffure sur Quartier Français Sainte-Suzanne vous propose des prix compétitifs sur toutes ses prestations. N'hésitez pas à prendre plus d'infos auprès du salon Floria Coiffure au 02 62 92 57 08, 02 62 92 57 08. Chez Henriette Fleurs à Saint-Benoît, retrouvez une multitude de fleurs aussi belles que colorées. Une large gamme de bouquets et compositions pour tous les budgets. Des plantes fleuries également pour les anniversaires, baptême, communion, mariage, deuil ou tout simplement pour le plaisir d'offrir. Passez vos commandes au 02 62 50 33 87, 50 33 87. Vous avez un style original et unique ? Vous êtes plutôt chic ou décalé ? Cabette Papillon crée et confectionne des sacs et accessoires pour tous les goûts. Osez être unique. Adoptez un Cabette Papillon. Misez sur une création locale et de qualité. Vous pouvez retrouver Cabette Papillon sur Facebook. Vous allez faire des jalouses. Nouveau à Saint-André, le restaurant Dance Club La Cocoteraie. Dance Club, ouvert du lundi au samedi dès midi. Le jeudi soir, tapas et karaoké. Vendredi soir, cours de danse et discothèque. Samedi, ne ratez pas karaoké et Dance Club. Dance Club. La Cocoteraie, c'est aussi tous les dimanches son thé dansant à partir de 14 heures. Buffet à volonté, cocktail dînatoire, open bar et snacking. Info résa, 02 62 58 00 88. 58 00 88. 20 heures, 22 heures, 20 heures, 22 heures, Tropical Night en direct de l'hôtel Archipel. Allez, de retour donc à l'hôtel L'Archipel en direct sur Kréol FM avec Laurent Roselli. Yes, toujours la même ? Ah, bah oui, toujours la même. Toujours la même, ouais, le son toujours dans le micro là, mé tu entends pas moi dans le casque, koné la technique, koman i lé. Oui. Parfois, lé bizar, tiens, mais ouais. Inquiète pas, là, on entend là, non ? Ah, super, merci, merci mon coq, merci. Génial. Bah oui, bah donc, moi, mi voudrais dire un petit mot, bah, pour les gens qui continuent à suivre sur les réseaux sociaux. Merci, zot mésaz i fé amoin beaucoup plaisir. I donn amoin beaucoup de courage parske lé pa fasil pou moin, mon parkour i pé èt à double tranchant. Et merci de soutenir amoin. Merci d'écouter toujours les chansons de mon gramoun parske lé inportan kan mèm pou moin. Et donc, voilà, à chaque fois ke zot i partaz in ti mo, parfois moin lé pa tro, tro, tro la dans le Facebook parske mi koné pa tro, tro koman i fonksionn ankor, lé zistoir, le bistrak. Parfois mi réponn, èske i marsh, èske mi post. Kan mi pèz, ouais, kan mi pèz sur le petit pouce bleu là, hein. Parfois mi di, ouais, èske i marsh vréman le pouce bleu là ? Ah, i di j'aime, apré na j'aime, j'adore et tout, là. Ouais, j'aime, j'adore un peu beaucoup, personnellement, pas du tout. Mais ben, ouais, ben, vous connaissez, ouais, voilà. Donc, mi réponn pa zot obligatoirement tout de suite. Mais en tout cas, un gros, gros, gros bisou, un gros, gros, gros bisou. Mi fé azot vraiment un gros bisou, quoi, ces gens-là qui soutiennent amoin et qui suivent amoin. Et voilà, la force est là. La force est La Réunion. Faut pa rod tro, tro, tro déor, sak néna a koté nou, marmay, hein. Parske la, fine ariv in lèr, mèt lamour dan tout sak zot i fé. Et voilà. Ah, ça c'est sur Kréol FM avec Laurent Roselli, il était en acoustique d'ailleurs. Et puis au micro, hein, hein ? Ah oui, deux micros. Deux micros et guitare. Ah, bon, lé pa doné à tout le monde, ça, hein ? Cherchez l'erreur. Deux micros et guitare. Ah là là, bon. Il reste quand même 10 minutes avant l'émission i termine. Donc, nou va rapèl kan mèm les scènes, justement, pour le mois de septembre et pour les jours à venir, on va dire, hein. Ouais, ouais, ouais. Alors, les scènes, venez nombreux déjà, le dîner dansant qui va avoir lieu le 9 septembre à Saint-Louis, à la salle, à la Pensée d'Eau, Pensée d'Eau, la salle de Pensée d'Eau. C'est une belle soirée parce que là, il va y avoir DJ Lucas avec Michael qui vont mettre la faya. Il va y avoir un grand, grand, grand artiste, un grand artiste mauricien, Désiré François. Et oui, et oui, juste ça, les gars. Mi koné ke demoun i èm beaucoup, ben là, ça va être super. Et puis moi qui viendra refaire vivre justement ce petit, hein, ce petit côté La Réunion là, nous mettre La Réunion en l'air toujours, tu vois, avec Roselli. Donc ce soir-là, ce sera le 9 septembre. Ensuite, le 16, le 16, mi sera sur un plateau nostalgique, certainement dans les alentours de la Montagne, par là, ou Sainte-Marie, je sais plus trop, il y a un plateau qui va se faire bientôt là. Moi, mi sera dessus le 16. Et puis, le gros rendez-vous pour moi, comme j'arrêtais pas de dire tout à l'heure, le gros rendez-vous, ça va être le 29, le 29 septembre, à la salle Grand Moule Lélé à Saint-Benoît. Alors ça, par contre, rate pas ça, marmay, rate pas celle-là, parce que ça, c'est mon bébé. C'est moi, mi lé antrin de mèt sa an plas, mi lé antrin de travailler avec des super musiciens dé multifors, voilà. Banna i mèt la fors partou, banna i sort de trè loin. Zot i vien Sin-Benoi pou fèr lé shoz. Nou néna in bèl ékip, in trè bèl ékip. Nou travay vréman avèk bokou, bokou d'amitié, bokou d'amour dan la mizik. É dé dansèz, dé dansèz manifik. É ouais, nou nora dé sirpriz dan lé dansèz. Sur le plateau, voilà, en mode visuel. En mode visuel, il y aura pas mal de surprises. Et des artistes invités, effectivement, des artistes invités, dont David Louisin, justement, mon dalon, que... Ouais, il sera là ? Ah, il sera là, ouais, bien sûr, il va mettre un petit ambiance aussi sur le morceau de Pierre Rosélie. Ah, il va interpréter ça aussi, lui. Il va y avoir Emmanuel Ivara, mon dalon, sa sé in dalon sérié, sa la. É ki akonpagn amoin toultan, shak foi. Nou la fé in tourné, hein, é nou troi, nou la fé in tourné an métropol. Donk, Emmanuel Ivara, ki va shant in duo, nou la fé in duo, èl va shant in morso osi. É Max Lorette. Max Lorette, sé pou moin, voilà, sé in invité vintage, qu'on va dire, hein, dans le langage, hein, vintage, parske Max, moin la vi ali an studio, moin té marmay, ma vi Max Lorette arivé avèk son gitar, li té zoué, li na in super ritmik gitar, se boug-la. É moin la flashé, moin, sur se pèrsonaz-la, parske li shant avèk son kèr, sé in festif, sé in anbiansèr ki trouv pi d'aujourd'hui, koi. Sé kèlkin ki na le feu, na toujour le feu an li. É dèk li lé sur in sèn, ou retrouv le Max Lorette, ou retrouv l'ambiance. Ouais. É donk, li va, oui, li va interpréter in shanson de Pierre Rosélie osi, Max Lorette sera là. Et puis voilà, donc, que dire de plus ? Nou sera très bien entouré, nou va avoir une très bonne ambiance, entre nous, nou défoul anou. I mank plis ke azot, le piblik. Vien, le ticket.re lé la, la fine rouvèr. Lé zafish lé in pé partou. Nou pa, dé, troi bann kamarad antrinn mèt zafish partou sur le Nord-Est, beaucoup sur le Nord-Est, parce que le spectacle sera surtout à Saint-Benoît, donc nou sa pa polluer le Sud, koi. Bah non. Pas tout de suite. Pas tout de suite, voilà. Kan nou sera laba, nou va éséy de fé tourn lé zafèr laba. Et puis, bon, autour de ça, ben, il y a des gens qui croient en moi, ben, mi remèrsi azot kan mèm, tu vois, ma maman, ma sœur, mes amis, mes enfants, la famille, quoi. La famille proche, les amis proches, tu vois. Et ces gens-là, et puis après, il y a un petit peu plus lointain, comme Eric, Eric, Radio Est. Ouais. Air Réunion, on va faire la pub. Mais bon, c'est des gens, voilà, le staff, il fait partie du staff, tu vois. C'est Eric Hassani qui l'a mis en place ce plateau-là. É li, kan li mèt in afèr an plas, marmay, ben, lé prop, lé karé, lé zoli, koi. Et puis voilà, le trio infernal, David Louisin, Manuel Ivara. Nou la vécu un truc en France, nou la fé in tourné an métropol, hein. Nou la vécu une histoire ensemble. Moin, en tout cas, mi retien sa, mi retien sak ma la viv avèk banna, c'était simplement magique. C'était fondateur, ma la appris beaucoup de choses avec Emmanuel et David. En métropole, putain, nou la mèm pa dormi, koi. Nou, té kondui, té dor pa, té sa fé le, té shant laba, lot koté, nou té arvien lot koté isi, nou té roshant, le gars lavé pi la voi, mé té donn le grin mèm, tu vois. É sa, sèt énèrzi-la, ma la dékouv sa avèk banna, moin, sèt énèrzi-la, tu vois, banna. Kan na pi ankor. Ah, kan na pi ankor. É sirtou, fo pa oublié Kréol FM é Télé Kréol également. Donk, parske yèr, ma la zapé sur Télé Kréol, justement, la fé, Oui, sé sak mi sa di aou, ben, la mèt le shoka. Ouais, la fèt shoka. Oui, oui, ben, la reçu des messages, justement, en direct sur Facebook. Mi voi, banna i rogard sur Télé Kréol, ben oui, effectivement, Télé Kréol, ben, ma meilleure, ma plus belle danseuse, c'est Ludivine, elle va se reconnaître, Ludivine. C'est ma plus belle danseuse, elle est magnifique, elle est extraordinaire. Et elle m'envoie un message, elle me dit, « Té, Laurent, té, moin antrinn gard aou sur Facebook, moin antrinn gard aou sur Télé Kréol. » Ben, ah, fèt shoka, mé té fé fré ce jour-là, hein, Maya. Donc, oui, Télé Kréol, Kréol FM. Dany, merci à toi. De rien, pas de problème. Merci à toi, merci, Thierry Araye, ke mi koné osi. De temps en temps, nou kroiz anou, mi di, Thierry, kas in pé lé kui, tu vois. Louisiane, qui est toujours dans l'œil. Dans l'œil, dans l'œil du faucon. Les photos, voilà, elle, c'est l'œil, elle. Louisiane, big up, toute la famille, voilà, famille Magnan, toute la famille Kréol FM, Télé Kréol. é tout sé jan-la, mi pans, la, a ki mi pans, a ki ma oublié, bin, eskiz amoin, in, la, de ma tèt, tout de suit, i vien, mi pans Kréol, Télé Kréol, mi pans sé jan-la, mi pans Jessica laba, koté sur la télé, k'èl osi donn amoin la min tanzantan, kan mi pans Jessica, mi pans Acharné, kan mi pans Acharné, mi pans Nicole. Ah ouais. É la, si ou lès amoin alé, mi sava loin, moin, la. Non, mé la, sa fini lémision, donk mi pans Nicole, mi pans les Soulpak, les Soulpak, mi pans Guillaume Legras, tu vois, c'est des gens qui comptent, qui comptent dans mon parcours musical é bin voilà, mi fé azot dé gro bizou, é pi a sak ma la oublié, eskiz amoin, mé zot lé dan mon kèr, toujour. Inkièt pa, mi èm azot. Voilà. Bon, mèrsi an tou ka, Laurent. Nou artrouv aou sur les plus beaux scènes de l'île, on va dire. Oui, bah, ah oui, ah oui, toujour, mé j'espère que la, ce spectacle-là, mé j'espère ke va tourné, é sé lé jan ke va donn amoin rézon ou pa, sé le piblik ki sra la, ke, voilà, lé plas. Vien zot, vien zot, ma voir si lé konplé, bin, nou va fé in dezièm é nou va sava dan le sud é nou kontinié lavantir, lavantir kontinié, le voyaz mizikal, le voyaz dan le tan kontinié. Moin lé la pou zot, moin, mi larg pa zot, marmay, mon ti gramoun, mon ti matant, mi larg pa zot. Amenn lé jenn, zistoman, sak la pa koni sa, sa va voir, sa va viv pétèt dé sansasion, sa va viv dé zémosion osi, sé jan-la, tu vois. Nou tout la bezoin sa. Alon fé pété ansanm. Alon fé pété. Alé, La Rényon. Alé, bon, mèrsi Laurent, nou artrouv, in, la port lé toujour ouvèr. É pi, Ah, bin oui, mé kasra pa sèt foi-si. Voilà, kasra pa. Alé, bonne route dan l'Est laba. Mèrsi Dani, nou artrouv, bin, nou artrouv dan l'Est. É, bin, nou artrouv le 29 alor, si mi konpran bien. Ouais, le 29. Ouais. Ou lé la ? Ah, la régie, à la régie. Alèz, nou va groove sa, mon ti kok. Lé bon, pa de sousi. Sé sa, i fé pété la kol. Alé, fé pété la kol. Voilà, donc, 21h58, ça se passe sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night Live Tour. On se donne rendez-vous dimanche prochain du côté de l'Est également, donc, au restaurant La Cocotterie, du côté de Saint-André là-bas, demain, mi sra laba de 20h jusqu'à 22h. Et puis, donc, nous retrouve le 17 septembre, donc, avec la Miss Ronde Réunion, donc, 2017, hein, avec justement la présidente, accompagnée de la présidente Annie Cerveau également. Et puis bon, la suite de la programmation qui arrive sur la page de Tropical Night Live Tour Émission. Allez, on se quitte avec un petit morceau, hein, donc avec Ghislaine du groupe Emanou avec Pèrd si pou pèrd, et puis donc l'info sponsor. Et puis on se donne rendez-vous très, très prochainement sur les ondes de Kréol FM. Allez, bonne soirée tout le monde. Ciao, bye bye.